Джиги, мен бірге ойнағыларыңыз келсе, кіріңіздер Блатрас деген серверге, ояқта деген мен дуода ойнем, или солода ойнем. Барлығын описанияға қалдырып кететін болам, сервер IP-ін, кәм группасын, барлығын магазиніне кіріңіздер, сояқтан бірдене сату алыңыздар, енді если өздеріңізге керек болса. Кіріңіздер, күтем сендерді. Мына коронавирус деген бәле бар ғой, негізінде серьезно, даже адамдарды емес, кәм, даже интернет тудырды жүр ау деймін, сол бар ғой. Соңғы кезде жорстко интернет қуатын бопты, енді соның кесірінен кішкене видеомның активность отырып қалған сияқты деп ойлаймын енді, или сендерден ба деп ойлап отырмын да, сендер что-то лайк баспай алған сияқтысыңдар. Но енді осы видеоны еңбегімді қолдап бір лайктарыңызды басатын шығарсыңдар, енді 6000 или 7000 лайкқа жеткізейік та. Сіздерден сұрап отырмын ғой, енді бұйырса стримдер көп болады, и видеолар тоже көп болады. Алдында енді апта сайын видео шығарып кеттім, енді оның да өзінің проблемасы болды. Енді біреулер түсінеді, біреулер түсінбейді енді. Но енді осы видеода давайте максималды түрде лайк басайықшы, прям максималды. 4500 лайк енді алдыңғы видеоға, енді жақсы. Прощаю, пацаны, прощаю. Осыда мамалатыңдар лайкты, давайте. Көбісі біледі, мен 1.6-дан уже 2 сервер ашқан болатынмын. Біреуі Крепость Қазақстан, и потом содан кейін зомби сервер. Бір алдында зомби серверді стримде ойнадық, одан кейін бір-екі проблема шығып қалды. Но оны қайтадан жасап жатыр. И бұйырса жасалынады, сол кезде стрим болады сияқтан. Менің ойымша әдемі кетеді деп ойладым. Кіріңіздер, мені қолдаңыздар, бұйырса айыратын боламыз. Тартылың, тартылың серверге. Атаке! Так, ну чё за юлер, ё-моё, кэм... Восмин, ё-моё! Кэм гаражка там, жанда дым, жанда клин. Клин вообще жёсткий, был дыгин соло сервер, если чё, рабр, был соло сервер, джигим. Поэтому был жахта инда соло. Даму них зума емес. Басында бізге компоненттер не помешает. В общем, айтханым, мне кто топовый ящик, мне айтханым, дай. Найс. Да, топовый ящик. Найс, труба. Металл. А, не трюки, он первый рабочий, найс. Так, сразу идем и шкаф шасах поех. И ясик. Надо контейнерлердің араларында топовый ящиктер жасатын еді. Не, сықарық пәтекші. Мүмкін бір нормальный оружие цуқылар, мүмкін дұқсыл күсі қолса жақсы бар еді. О, фьюз, найс. Выживать ету керек, найс, міне. Найс, назад керек емес бізге. Найс, брезент берді, брезент, брезенді. Резент деген тканинга жақсы. Өшерде бір контейнерлердің ішіне топовый ящик болатын еді. Опа, не, найс. Так, бізге вообще компонент бар ғой, кәм, идеальный шығып атыр. Нағыз керек компоненттер шығып атыр. Так, найс, бізде 112 скрап, уже 245 металл. Одежда скрафтить алматық па? Сумызге броня. Менің бүгін жақсы планым бар. Чисто, қаз картами көрсетіп кетем, осыдан былай. Мына жақта барлық компоненттерді алып, мынаның ішіне супермаркетке соғып кету керек. Супермаркеттен былай барып, мына жаққа супермаркетке соғып кету керек. И содан былай бұрылып, мына жақтарға қарап тұрып, үй салғым келіп отыр. Менің ойымша сол идеальный болады деген ойдамын. Супермаркет. Супермаркетте біреу отырған жоқ па екен? А? Бүкең болып, бұрышта отпасың қазір. Так, налар тастаймыз. Опа, что, ножах лута жетілмеген, мен де зелек. What the fuck? Базука? What? Ё-моё. Бізде дым чертеж жетілмеген, поэтому барлық чертежді істеп аламыз, керек бола ма, керек болмай ма. Ема базука берген болмаған екен енді. Топливан керек. О, топовый ящик, найс. О, ек микросхема, найс. Былай ойлап отырмын да, негізі маған қалай ойлайсыңдар, базука керек па, керек емес па? Я думаю, вообще керек емес сияқты базука бар ғой. Давайте базуканы да сеп тастайық. Базука пока что керек емес маған. Маған пока компонент керек. Скрап жинаватырық, уже бірінші версаққа бізге жетіп тұр, 100%. Енді мына супермаркеттің ішінде ешкім ұтпаған шығар енді. Ну, зеленый гарчик тұр екен, но бірақ зеленый гарчик бізге ондайға керек емес. О.
Тяхта ика топовый ящиктер лутать эти катинды. Топовый ящик. Не зря просто лутанул. Ема, экспаверт. О, топовый топор. Ай, тут мой не зря. Просто не зря. Лестница и топовый топор. И экспа, прикиньте, андай, черептің ішінен шыққан ғой, андай, подарочный череп қану. Енді осы жерлерге тұрғын келіп отыр, бір жағынан қыс, бір жағынан жаз жақында, и еще космодром жақын, и еще тағы город жақын. Не затынау, әлі өзіме өзім өліп қалдым ғой мен. Мен сияқты бомж адамның лутын лутат етіп кетпесе олар енді жап жаңа бастап жатыр едім. Ей, қасқау. Так, мына жақтарда менің негізі көршілерім бар екен. Тоны же бір көрші бар. И үстінде бір көрші бар. Адамдар тұратын яқта. И походу мына территорияда адамдар болатын сияқты. Так, осы осы жерге салып тастағым келіп тұр ме? Дәл осылай. Менің ойымша идеально болады деген ойдамын. Давайте кішкене ресурстар фармить етіп алайық. Менде неше тас бар? Негізі бір кішкентай кебетке жетіп тұр екен. Давайте кішкентай кебетке салайық хоть. Все, дом сделан. Енді шкафты мына жерге кіргізуге болмайды екен, да? Жақсы. Шкафты осылайынан қоямыз. И потом бізде 400 скрап бар, давайте мынаның ішіне барлық заттарды салып тастайық. И барып шығып бірдеңе фармить етіп қайту керек бізге. Кішкентай ешік. Үлкен ешік сала алатын шығар, менде айтпашы метал бар ғой. Бір үлкен ешік сала тұрайын, пока что ғой, да, осылайынан. И потом мыналардың барлығын салып кетейін ішіне қаратам. Мына жерде негізі менде көршілер бар екен. Бомжик мен сияқты. Мен сияқты бомж көршілері бар екен. Давайте үйлерін қарап көрейік. Анализировать етіп көрейік. Срочно бізге кянка керек. Так, бұлардың үйі гнивать жатқан жоқ, да? Опана. Мынаны қараңдар. Опана. Мынау деген рейд қой. Қазір бәрін чеки пуки қыламыз. Йокамен рейд жасайтын шығар менде. Опа, мына жақта тағы топовый ящиктер тұр. Лут бар ішінде. Опачки. Так. Так. Так, ішінде лут жоқ екен, бірақ бізге сенің печкің керек. И тағы бір ящик керек. Серьезно, кәдімгі жаман ұмытып кете беремін, айналып келіп постелька қоюға ұмытып кетемін ғой, постелька. Сразу сет хом установить етеміз. Все, болды, идеально болды. Так, пока что менің ойымша үлкен ящиктер бізге ондай қатты керек емес сияқты. Соның біреуін қоя қояйық, жақсы біреуін, да? Значи біреуін осыдан ұзындау қылып кішкене үстіп қоя қоямыз, оны да. Бірақ 5 скина, да? И печка. Печку устроить, мне хаос установить этот поюверик. Конечно же, пизги печки керек болот. Жақсы, мне хаос снимай декен. О май гад. Айдроп. Има. Бірінші айдропым вообще идеально. Найс. Бустолк, ё-моё. Айда жүрдің, бауырым, осы кезден бері. Как раз просто. Индика залут и штарда ультра год. И еще красный патрон менго, ё-моё. Она походу вору рейдит ватер, не их зора бруду. Я. Рейдит ватер, бар потехщ. Устолк мен. Правильно, цену говорю, кайд рейдит ватер кем был. Но металлический иду макин или она арга таси иду рейдит ватер макин, а? Угу, она металлический, а таси иду кин. Уже кірді. Картала жерін рейдит тұса да анау деген. Мен барып барайық. Мына өз үйін строй жүр ма? Қалай? Балағатып отыр жаңа. Анау бірдеңе строй жүр, ананы қараңдар. Бұл өзінің үйі екен ғой. Өзінің үйін строй жүр анау деген. Не, анау строй жүр отыр пока что. Көрініп қалмау керек. Әйтсе көрінбей қалайық. О, пока строй жүр отыр, найс. Строй жүре берсін. Мен просто мынандай зат істегім келіп отыр. Анау по-любому шығады ғой үйінің ішінен, дұрыс па? Үйінің ішіне кіріп кетсін анау қазір, строить болсын. И потом үйінің ішіне кіргеннен кейін далаға шығу керек анау. Менде как раз достолк бар қызыл оқпен. Сразу шыққан бойда оншот беремін мен анаған. И қолында мылтықтарын алып кету керек өйстіп. Дала қараңғы болып жатыр. Менде фонарик жоқ, үйде жаңа фонарик бар еді, сол фонарикті алып шығу керек еді. Найс, берет тамен. Мен қайдан естіп қойды. Найс. Отжали у пацана. Так, зытамыз. Дала қап қараңғы. Ана үйінің ішінде жүр походу. Зытайық құрсын. Дала сразу қараңғы түсіп кеткеніңіз кәдімгідей. Негізі назатпен жүрген жақсы, потому что қара зат бар ғой, түнде тоңдырмайды. Има еще надо фонарик бар.
Енді мен үйімді тап дешейші енді да, мен осы жақтарда скалада тұр едім. А, анақта тұрам ғой мен. Барып кетейін үйіме. Достолықмен шығу керек қазір. Так, давайте. Верстақ қой жүрмедік па? Так, верстаққа. Мына жерден. Ой, ё-моё, мен металды балық тоғамдып кетіппін ғой. Жақсы, жақсы. Так, осы лайнан или осы лайнан ба? Давайте осы лайнан бір верстақ қойып, мына верстақты сыра сындырамыз. Так, үйімізді кішкене үлкейтіп алмадық па деп отқанмын ғой. Так, я думаю, идеально болды негізінде бар ғой. Так, джиги айтпашы менде. Торида мынандай зат бар ғой. Лидеруб. Так, давайте лидеруб алып алайық өзімізбен бірге. Лидеруб бізге керек па? Еще лидеруб изучать ету керек. Давайте азмаз ресурстар фармить етіп қайтайықшы. Бізге деген металл жетпейді, сера жетпейді и потом камень. Камень жетпейді. Үйімізді кәдімгі кішкене үлкендей алайық. Буфер салайық. Нормально фармить еткен сияқтымын да? 20,000 тас. Үйді да строить етіп тастауға болады. 9600 сера. 9600 сера бір талайға жетеді негізінде бар ғой. И еще металл. Үйді апгрейд жасауға. Нормально. Джиги, бұл видеоның демеушісі 1X. Комментарияда тұрған ссылкамен кіреміз и промокод жазып менің атымнан 45,000 теңгеге дейін бонус аламыз. Найс. Как раз сингерик под предыне. Нормально. Жизалта скраб пока что. Юварих. Сера мз балханшер. Нормально сера балхса. До сулки вох шарп. Рейдит курик. А нехта обызын соседом изварит. А жах ты еще жан MP5 меня отрет мана беру деген. Компоненттерді не қасаламыз. Что там по серам? О, нормально балхып то. О, нормально. Нормально, идеально просто, идеально. Енді порох шарик. Так, 360 порох шықты. На жерден тас аламыз. Енді скрафтетік көрек ал, неше оқ шығады екен? Ну, как бы прилично оқ шықты, негізінде бар ғой. Тағы да оқ шығарайық, остатқысын. Достолық мен рейд жасап жатқан жерге антирейдерлер келмейді шығар енді. Ну енді бұл сервердегі адамдардың маған барлығы шығады енді. Так, осы артынан рейд жасап жатырмын, артында ғой енді шкафы 100%. Опа, мен көршім. Ё-моё. Ну, маған келе тұр ғой. Китал басты. Ану, жарлат қазір. Құлады. Так, MP5 мен ататырмаған. Оху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, ану, скаланың үстіне мінет шер қазір. Позициясы мен тету керек. Мен барған жерімде жүр ану. Декір жүр скаланың үстінде. Ашып біттің бәне MP5-ің мен? Серьезно? Аш бітпеген шығарсың енді. Ана үйінен кетіп қайтып келатыр. Прикиньте, ана үйіне қарата кетіп қалған сонда. Айтып келатыр анау. Тихо, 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 тихо. Так, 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 жеген. В общем, нормальная позиция занять ету алу керек. Эй! What the fuck? Тончик. И хит... Лежать. Лежать. Эм, но манда куршу. Ратр. А, мне шатр, MP5, мне улеватр. Ема, басеми, курген всех ты на жерден. Так, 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 так. Кенк, кенк, лехтрамс. Домой, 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 домой. Бәсе осы жерден көрген сияқты едім. Анау питонмен қайтып келген болып тұр ғой өзінің трупына. Мә, мен анау өлмеген шығар деп үйдің артында жүрген шығар деп ойлап отырмын ғой. MP5. Так, ананың багында по-любому топливо бар, ана топливомен келді жаңа деген. Ну ты вообще натуре, ё-моё, көрші, сен мені кәдімгі самый богатый адам болдың ғой, от души саған бар ғой. Ана коптердің, үлкен коптердің ішінен бар ғой. 500, почти 500 топливо алып алған соң, прикиньші. Ана 500 топливомен келіп өліп қалған ғой, натуре анау да бар ғой, қатырады. Иә, ё-моё, мынандайдан кейін қалай мені рейдит кетпейді ана көрші. Менің ойымша көрші менің үйімді білген сияқты, сондықтан да мен кішкене қорқтым, рейдит кетеді шығар деп. Но бірақ соған қарамастан, манағы рейтімді жалғастырамын деп шештім, бірақ кішкене күттім, ана көрші кішкене кетсін мына жақтардан. Но бірақ онымен атысуға да болатын еді, но бірақ үйімді палдеткім келген жоқ. Ане жазып отыр ана чатқа жаңағы. Орыс екен ғой. Біліп едім орыс екен бар ғой. Көршім жоқ, самый главный чисто бұл жер. Мен кішкене отырдым үйдің ішінде бір жарты сағаттай ма 40 минуттай отырдым, чтобы ана көрші кетсін деп. Енді осы да жынданып ол калашпен келеді шығар. Опа, не отстрел ішінсіне тұр. Туу, не тұр, жабжан көріп қалдым басын. Давайте дәрежете ете берейікші мына үйді. Еман, аирдропқа бару керек еді 100%. Менің ойымша жетсем деген ойдамын енді аирдропқа қарата. Не дегенмен енді коптермен баратын ғой.
Аирдроптың барлығын жүрскіз не істедік ау деймін. Ой, ема, мынау трэш екен. Мынау кәдімгідей. Ондай қатты. Жүрскі емес екен, манағы біріншісіндей. Но бірақ натуре... Бұлардың барлығы енді халява ғой. Халява. 140 пысалып тұнайыз. Жалғастырамыз. Ха? Ты че, нах? Попутал, что ли? Алло? Да біз бомжықтарды өлтірмейміз, если бомжық болатын болса. А, твой ножик. Ана, покелься еще. А че ж залутыны емес екен? Бомжы екен. Просто шошып кеттім да, ё-моё. Опа, бір хп. Йокамен. Найс. Опана, опана. Ящиктер. Так, ящиктер заблочен екен. Бірінші ящик. И екінші ящик. О, топливо керек еді как раз. О, спас. Спас. Так, сырттарды бір қарап шықшы. Спасты оқтай берек пока что. Ема, нормально. Нормально рейд. Енді шкафын көреміз қазір. По оружиям вообще идеально десем болады. Так, енді шкафын сындырайық спаспен. По максимум ғой ежі. Оооо, найс, как раз ағаш керек еді. Но бірақ сера топливо берді енді. Но бірақ сера метал жағынан ондай қатты емес екен. Енді түсінуге болады енді андай құртақандай. Бытшы шығып жатқан кебеттің ішінде. Так, осынан былайынан бір әдемісінен өстіп. Мешачет бетінде қылып скрап көп, азат көп қояйық. Так, жаймен өзі үшін жете берейік енді. Так, мынаған скрап жетпей қалды. Нормально болады. Толстолка, әйтеуір изучениелеріміз бар бізде деген нөл изучение еді ғой. Түннің үшін түнді пайдаланып, қазір біз G16 жақтарда раттауым бар еді ғой. Осыдан былай қарата 200 топливо барып келуге жетті деген ойдамын. Раттауым қазір түннің ішінде раттауын ұлтат еткен жақсы негізінде бар ғой. Так. Что-то раттауын ұлтат етілген сияқты ғой, а? Я так думаю, да? Потому что... Ох, ё-моё. На ровном месте крашку, прикиньте. Ё-моё. Кайтып кірватырым. Кайтып кірватырым, пожалуйста. Өлтіріп кетпес екен, дек. Пожалуйста, өлмейінші. Пас! Просто... Это просто... Нечто. Так, ящиклер нормально хайнап тайнда. Сера полностью ғайнап тұсапты кәдімгідей. Мынаны салып тастайық енді. Не де болса енді нағап талда бір рейд па бірдеңе жасап жатыр. Соған барып келгім келіп отыр. Что-то соған желание бешеное имею. Ору что-то бірдеңе получится. Может и нет. Ема, просто кәм. Уже дизморальдамын мен бар ғой кәдімгідей. Че, натуре попутал что ли, алё? Солы. Вот. Револьвер, да срочно изучать эту грек. Срочно револьвер изучать эту грек, да, и потом с револьвером жүру грек полтор. Домой просто. Так, узмным переработчиком мен голданайн. Нормально. Так, нормально. 418 скрап. Аржақта ғой, Паш, біздің скрапымызды. Так, бір бабовка. Бізді деген револьвердің оғы изучен, Паш, мана изучеттім ғой. Мен сосын, Паш, красный патрон изучать ете алмай қалдым мен. И сосын, бізді лестница бар, не изученный. Бізге пока что екінші верстак не понадобится, потому что екінші верстакпен шығаратын заттар деген бізде жоқ ғой. Поэтому бізге керек емес екінші верстак. Бірінші верстактың өзі жетіп жатыр. Так, давайте мына заттарды изучать етіп алайық енді. 138 скраб. Нормально. Айтюр халда, айтюр. Бірден халда. Так, изучать столы. Так, кеттік. Револьвер жасаймыз. Екі револьвер жасалды. Так, біреуін алып қоямыз. Біреуін өзімізбен жүреденді, да? Так, менің үйімнің патологымнан резет кетпей тұрғанда бар, ода менде үйде айтпаша ресурстар көп бар, о? Үйімді кішкене көтеринші мен, ёмай, мен не істеп жүрім? Қазір натурым мен үйімнен айырылып қалатын сияқтымын ғой мен деген. Үйдің үстіне зат қойып тастайын мен деген бар, о, қазір буфер қойып тастайын. Так, нормально. Даже идеально олд. Нағап талдарынан жарып кету мүмкін да негізінде. Асалам екен мына жақтарға. Блин, мына жақтарға буфер жасалмайды енді, скалатор ғой как бы. Еще қай үйімді МВК алып тастаймын мен.
бронированный қылып тұсау керек. Нормально МВК қалдым бәр жерді. Потолок барлығы МВК. Еді, біздің үйге кіру кішкене қиындау олады шығар деген ойдамын енді. Алдымда жаңа бір дұқсыл құметті. Бұны жерде біру антиратпен. Бұны жер әне антиратпен калашист па, білмен сонда бір деген. Аходымылар айырдырып күту жүрген сияқты оң. Мен өзі коптерге шыққан сияқты едім, мына жерде бар оң. О! Атсы отыр мыналар. Так. Опа, найс. Так, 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 қапталда біреуі жаңа досолчик. Опа, СМГ атып отыр. Лутай, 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 лутай. Берданка, найс. Так, так, хилка. Хилсетіп алайық, ё-моё, так. Ұшағын алып сен шынан жұтыр айтпай. Қаштық, қаштық, қаштық. Оды құлаттым ау деймі, е? Құлаттым. Бірақ мен МПП-ті алғым келіп тұр. Анау пақуда МПП-ті алып кетті ау деймі. Бұл сол күмен бар екші. Е-е-е. Че? Домой. Сдайықшы, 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 дамой, дамой, сетхом, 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 сетхом. Ема, еще буралк келдім, еще глушак. Таң, бруінен разырвной шықпайды мекен, а? Нандай, нандай шықты тек мен разырвной шығар деп мәзуқ бөте едім, бұро. Так, изи, изи, просто изи. Еші түрлі антираттар, ема, как раз космодромға кәп ерсак. Топлива тапсақ, космодром лутачит. Так, как раз берданка на изучение. Е-май. What the fuck? Има, на жерде аирдроп еще бру рейдит отыр. Все, is dead. Идеально. ЛРК плюс. Тихо. What the fuck? Ничего себе, чё? Ах, ё-моё, на юден чекпал. Кил, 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 кил. Житсем, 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 самый главный житсем. Пока что юнде жир, оно окно сын. Окно салу алған ба, юне? Угу. Понял, понял. Нормально, да, с читом гонять, алё? Чё, нормально с читом гонять? 100% чит, а на жерде деген мен вообще білмеу керек, мен случайно еще тап басып койдым ба жаңа жерде, да, тайминг, да? Мен полный үйден бастап шифтпен келдім. Да, давай, подними меня, поговорим. Спас, спас, собери, спас, собери и подними меня, давай поговорим. Я өздерің көріп тұрғандарыңызда қайтадан бардым, но бірақ осы да ол күтіп алып мені. Ол тастың артында ЛРК мен күтіп алып, менің қолымда просто трабаш болды. И қайтадан нормальный адам құсап сөйлестік. Бұл да кәм түсініспеушілігі бар адам екен. Бұның үйі мұнақта емес, бұл просто кибетке салып алған. Айтады, менің көршім болып тұрам дейді. Бірге үйістіп ойнайық дейді. Бұл негізі соло сервер, бірге ойнауға болмайды. Но просто бір-бірімізге тиіспейміз, анда-санда көмектесіп тұрамыз. Но бірақ алдағы уақытта бұл орыс маған кәм жаман қатты көмектесті. Онысының арқасы мен порталазация істедім, сау олсын, если видеоны мүмкін көріп қаларды. Осындай да қызық жаттар болып тұрады негізінде. Найс, берданка изучен енді бізде. Жаймен-жаймен барлық заттарды изучат етіп алдық. Нормально болады. Мына орыс звер деймін натуре бар ғой. Мен коптер іздеуге кетіп бара жатсам, менің үйімді біреу рейд етіп жатыр дейді. Қарасам жаңағы орыс екен. Барып қасына барып түсіндірдім, менің үйім деп от души түсінді. Кәм порталайзатқа көмектесті, еще алдағы уақыттарда ЛРК береді, оны қазір көретін боласыңдар. Опа, калашистер келді походу. Ана жаймен қапталшықпен көмектесейінші мен. Жоқ, мына қапталдан барайын. Жаңағы орыс қасымдағы көршіге рейд жасап жатыр, но бірақ антирейдерлер келді калашпен. Соған көмектесуге бардым, но бірақ ол өзі өлтіріп тастаған екен бәрін. База жоқ. Я ушел. Держи лапку. Ох, серьезно? Держи. А души? ЛРК чуть-чуть бұзылып тұр енді. Так, МВК-мен бит, осы ЛРК-ны жүндейтін. Так, ЛРК-мызды жүндеп алайықшы. Жаңа орысыған сау олсын бар о, порталайзатқа көмектесе отыр маған бар о. Ема, душып. Енді дамой жетіп алайық, мен қаяқтамын дейі ма. Пустынеда мұңға, мен пустынеда. Так,
Радвал, сфераны сундарак петекши, сфера да не варекен. Сфера да походу не залутуны сехт мингамши, а я не залутуны кен. Но брак енді оған. Он удай чешенді. Ой-ой. Че, идеальная парковка что ли? Найс. Ема, микросхемалар. Ё-моё. Ищи микросхема түсті. Как раз. Бұның барлығын каскрап қайналдырамыз. Екінші верстак уже почти. Почти екінші верстак шат бұйырса. Найс. Так, менде 191 бірдеңе топливо бар. Енді топливо деген бар. Мұнаның өзінен жаңа деген бірталы жеп қойды. Мына жаққа қарата, раттаун жаққа қарата баратын болсам, уже кәм нормально жеңіп қалам екен мен топливо жағынан. Поэтому давайте раттаун тастайық та, одан да космодромға барайық. Так, космодромға деген бізге, конечно же, анчи рат керек. Так, в общем, менде бір стратегия бар. Осы қапталмен жайменен көтерілу керек деп маған біреу айтып еді. Осы қапталмен жайменен көтерілесің, сол кезде саған ПВО атпайды, в общем. Атат, бірақ, но бірақ жетіспей қалу керек қой. А жоқ, ПВО сынған, прикиньте. Сынды чё, адам бар ма не онда? Походу, да. А жоқ. Ултат етпеген. Ал, көрек ал. А жоқ. Жоқ, байт емес. Үлкен ешіктер қалған. О, МВК дверь. Блин, вообще говно бар ғой. МВК дверь енді кішкене олса да, құрттай олса да нормально енді. А мен негізі одан да жақсы атқа келіп едім. Мен жақсы бұйырғаны ғой. Кеттік домой. Конечно же, МВК есі қоямыз. Найс. Мы, в общем, защищены дейсің ғой, да? Мына үйді дәреже еттім дейді ғой. Еттім дейді, ішінде бір екі луптар қалды дейді. Соларды алып ал дейді. Сау болсын, әйтеуір оружияның барлығын беріп отыр. Но маған енді азма скрап керек. Ей, мына жерде мен алмағанымыз ұят болар енді. Ух, мына турель жасамайтын шығар да. Опа. Ана мынаны открытый қалдырамын деп отыр еді. Ей, жауып қояйық пока штоға. Шо, идеально. Оу, как раз топливо, ема. Бур. Ема, ну как раз керек компоненттер ғой мыналар дегене. Неше миллион бур мына жерде. Так, оо, СМГ. Ну. Ну ё-моё, мына адамға бар ғой, мына просто кәм, ема, кәм просто уважуха бар ғой, ежі уважуха. Патрульный жүр ана жақта, патрульный көрсе мені атады қазір маған. Мынандай жерден көрмейтін шығарсың енді да менді. Все идеально. Дәл осы моментте серверге откат жасаған екен админдердің өздері, білмеймін бірдеңе болып қалған шығар мүмкін да. Именно мен осындай талпа лут алған кезде откат жасайды. Откат деген затты түсінбей жатқан адамдар болса, міне мен алып жатқан лутымның барлығын қайтадан ана үйге апарып тастайды, в общем. Қайтадан артқа өткізіп жібереді да уақытты да, в общем айтқанда. Міне өздерің көріп тұрғандарыңыздай мен даже ящикті аша алмай жатырмын ғой. Осылай крас шығарып жүрдім мен. Мен сонда мана қалған заттарымның барлығы өтірік болып шықты ма сонда не? А? Походу солай сияқты ғой. Жаңа алған заттарымның біреуі жоқ, прикиньте, жиге. Қарайық, ана үй деген дәрі жетілді ма екен? Оху. О, мына жақта ұйықтап жатыр. Жаңағы бала. Оо! Ема! Как будто прошлый кам. Жигит, прикиньте, кам, уақыт ауысып кеткен сияқты болып кетті, кәдімгідей бар ғой. Типа барлығы қайтадан артқа қарай кеткен сияқты. Мынаның ішінде мана топливо болған жоқ. Енді қазір топливо бар ішінде. Но мана лутты мана беріп кетіп еді. Оған еще веревка де берген жоқпын жаңа. Ема вообще не өліп кетті сонда, е? Так, мына орыс браттың лутын ала тұрайын мен. Қазір кірсін. Кіргеннен кейін қайтадан беремін ғой өзіне. Одан бір сачель алу керек еді айтпашы. А, бір сачель жасап берші деу керек еді айтпашы. Изучениеге бар ғой. Мынада айтпашы, мына орыста деген сачель изучен екен ғой. Соған айтпасам қазір мен бір сачель жасап берші деп мен өзім изучать етіп алайын соны. Ааа, сөйтсем болады екен ғой, ё-моё, мен не тупить етіп жүрмін. Так, карга мынадан былай кетіп бара жатыр. Как раз мен тезірек келсетем де тіп-тіке соған қарата барамын мен қазір. Вообще идеально. Просто идеально. Тайминг бару керек болып тұр. Бірақ коптерден айырыламын ғой, бірақ ё-моё, қазір жарылады ғой коптер. Е, ничего, карга үшін не істемейсің. Мүмкін взрывчаткалар түсіп қалар, қазір солармен рейд ететін. Просто сервер издевается, ворой, ё-моё, кам, на ровном месте шығар жүрет, кам, важный момент терге елген кезде еще, бірақ сонда да кәдімгі жынданып, қанша жынданзам да,
кіріп, бесірет па, алтырет шыға жүрді, сонда да кіріп, ақыр лута жеттім жеге. Мүмкін қимылдамау керек шығар, а? Давайте қимылдамай отырайық. Оп, найс. Чё-то работает, чё-то работает, жеге. Крыса любой жерде отыру мүмкін. What the fuck? Шо тут делаешь, алло? Крейттер лутать етті ма кен? Жоқ, әлі екі крейт бар лутать етілмеген. Топовый ящиктер шығу керек қо. Но крейттерді активируйте етпеп па даже? Екі крейт қосын мен уже. Ё-моё, пешка. Пешка не изучен менде. Ух, ё-моё. Өліп қалған екен соң, братишка. Ё-моё. 249 оқ дей ма? Ты чё, нейс, что ли? Жаңағы коптермен келген адамды крысавачет өлтіріп кеткен соң, натурай. Басқа амал жоқ енді, басқа қайтеміз енді. Екі бір-бірімен атысу керек. Мен тезірек мынаны аламда зытуым керек болып тұрмын ғой тек. Мен просто рисковать еткім келіп тұрған жоқ. Менде ондай қатты оружие заттар жоқ. Мен ондай қатты бай емеспін. Так, мынау ашылды уже. Мынау ашылды. Блин. Бұта жету керек тезірек. Анау ашылды. Ақыры таптым ау сені, калашымау, калашымау. Зытамыз енді домой. Аналар атса берсін. Найс, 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 найс. Атса берінді жіктер. Ақыр калаш таптым. Енді изучат ету керек. Үшінші верстак. Калашпен шығамыз. Ема, не деген кәм. Просто нольден бастап. Вы не можете телепортиться. Оооо, май гад. Тығылу керек, тығылу керек. Убегаем. Кәм. Таттан түрмеден қашпарат, қандай қашпаратыр қой. Оооо, зыту керек судың астымен. Мынаның үстіне тұрып алу керек та, тапа жасау керек болып тұр ана ящиктердің артынан тығылып. Анақта анада АВМ бар да, просто мен АВМ-нен қорқып тұрмын, one shot беріп тастайма деп. Судың үстінен телепорт жасау болмайды, жақсы, онда аняққа дейін жүзіп барамыз. Так, судың бетінен шықтық енді. Енді үйге жіберетін шығарсың, енді үйге жіберетін шығарсың. Найс, домой келдік. МВК есік қойып тастау керек ішке қарата. Так, бізде екінші верстак шықты зато. Зато екінші верстак шықты. Ема, неше миллион оружие алып келдім мен. Ажақта рейд кетіп жатыр еще, антирейдке барып қайту керек. Так, мынаның ішінде керек емес заттардың барлығын лақтырайық. Найс. Енді бәрі жерлерді металл қылып тастасам, мына жаққа апталған буфер салып, үстіне де буфер салсам, менің ойымша біздің үйді кішкене рейд етуге қиындау болады деген ойдамын. Разрывной мен рейд етіп жатыр. Сори, родной, сори. Так. Сори. Сори, роднюха, индюха. Найс, осынайте, антирейдил деп. Осынайте, антирейдил деп. Опана, алпсик разрывной. Емо. Манадан керек затың еді ғом, но маған деген бар ғом. Так, менің затым сынып қалды. Дос сол кімен натурей. Все. Найс. Қараймыз ішінде. Бур, турба, пока. О, 25 веревка. Найс, маған веревка керек еді. Как раз веревка керек еді маған бар. Потому что деген мен бұйырса қаз сачел жасайын деп отын. Еще разрывной мен дірейд етіп болады. Бірақ онда разрывнойға енді зат керек. Как бы үшінші верстак керек. Мынаның ішінде уже бомжский зат. А, екінші ішігі қайда? Екінші ішігінде дым болған жоқ па сонда не? Походу, иә. Так. Мына жерде аз-маз металлы бар екен. Металлды алайық та, бар кілтеп тастайықшы мына жақта. А то кану тағы рейд етіп келер. А, ема, мына зат сындыру керек. Мына зат сындыру керек. Мына жас баланың іші жанып жүр ма, антирейд етіп кеткенге бар ғой. Ну типа түсінемін бұл баланы түсінемін. Так, 10 секундтан енді домой кетеміз. О, не деген сочный антирейд. Ё-моё, как раз на изучение бізде деген үш скраптар жиналып жатыр, как раз разрывной изучать етіп аламыз.
Так, айтпашы, бізді деген NPC город қайда екен? NPC город, по-моему, мынау ғой міне. NPC город осы болу керек. Иә, осы. Мына жақтан былай негізі жаяу жүріп жақын екен. NPC городқа барып қайтсам, и потом сияқтан жаңағы камера қоятын затса толып қайтсам. Так. Үйдің үстінде біреу ұшып жүр айналып келген. Мынау қайсысы екен ұшып жүрген? Үйді жоска металл қылып тастайыншы, кәне бару адамдар деген. Кірген кезде әйтер, көрген кезде, ё-моё. Новалан рейдиту кішкене қиындау болады дегендей болатын болсын. Так, 19 сачел шықты ішім. 19 сачел и бір бабовка шықты. Так, міне мына үй ғой. Мен айтып отқан үйім. Мына жерде адам тұр ма? Походу, иә, адам тұр. Анау рейдитватор. Разрывной мен рейдитватор еще, прикиньте. What the fuck? Олар шы екеу қосылып алған ба не? Анау разрывной мен рейдитватор базара нет, но бірақ анау прикрывать етіп тұр ма? Қалай-қалай мен түсіп түсінбедім ғой. В общем, менің қазір рейдиткім келіп отқаны мына үй ғой міне. Қазір келеміз бұйырса. Осыдан былайынан қоятын шығармын. И потом екеуінің біреуі, менің ойымша екеуінің ортасында есік жоқ шығар, есік қоя алмайсың ғой по-любому. Поэтому давайте осы жақтан жара берейік. Че, бір сәчел қалыпты ғой, ой, бір сәчел. Найс. И потом ары қарай уже лутовойына кіретін шығармыз. Сен енді жарылма енді, иә. О. Ё-моё, дәл шкафынан жарыппын ғой мен деген. Бірақ лутовой жоқ. Бірақ шкафынан жардым, базар жоқ, но бірақ лутовой жоқ пока что. Ә, мен сәчелге жарылып өлем қазір. Ә, сәчелге жарылып өлдім. Неге ішіне кірдім мен, ёма, ар жағынан неге түсіп кетпедім? Ішіне кіріп кетіппін ғой. Шкафындағы да лутат етіп кеткен шығар, мешок. Шкафында лута жетіп кетті. Соған қарағанда мынандай заттарды не істегенде мынада деген нормальный зат болды. Не, нормальный зат болды мынада 100%. Мынау бірлай затты лута жетпегенде ажы бар ғой. Қараңдар, неше уголь бар мына жерде қайнатылған. Походу плавленный сералар көп болды мына жерде. Соған қарағанда сера даже металл да көп болған шығар. Ну ничего, нормально, нормально. Иә, джиги, өздерің көргендеріңіздей арғы лутовой жаққа қарата есік жарылмаған, но бірақ шкафты жардым мен, но ішінен луттың барлығын ана ұрлап кеткен. Но бірақ қайтадан келіп лутовойын жаруға 4 сәчел алып келдім. Найс, так, револьвер, UMP, так, чик. Найс. Ну, ондай қатты емес екен. Топовый топор. Просто мана тұрған заттардың барлығы сынып қалған ғой. Шкаф, анау мынау мен мініп қашып кетем ба деп ойласам, барлығы заттар сынып қалған. Енді мына жерден қаша алмадым. Манаға антирейдер қайтадан келді. Міне. Как тебе такое, а? Что, түсінбей қалдың ба? Түсінбей кетесің ғой, түсінбей. Қалай өлмей қалды, ема, топсет. Әдемі үйрөдім негізі орған аған. Бәлен. Енді анау да шыға алмайды ғой қазір. Ана жаққа анау да түсіп кетті ғой жаңа. Анау да шыға алмау керек. Давайте қайтадан барамыз тезірек. Иә, мына жерде де мен де ойладым, өзі де шыға алмайды деп. Серьезно, былай қарасаңдар, мен де шыға алмадым, бұл да шыға алмау керек. Ана жерде деген сетхом жасай алмайсың, потому что рейд блок. Мен барсам жаңағы қаздың досы бар екен, екеуі дуо ойнап жүр екен. Мына жақта админдер білмеймін қай жаққа қарап отқанын, плюс одинге бан бермейді. Но барсам екеуі бір бірлеріне лестницамен көтертіп шығып жатыр. Кәдімгі жынды екеуі бар ғой, натуре ішім жанып кетті просто. Все ясно. Я, если что, заснял, пацаны. Вы типа отлетите. 100%. Понял. Так. Аттаргым. Blue Trust. Этот, да? И, собственно, та Blue Trust пар, да? Ремс. Репорт. И потом на жиге жазамс. Мнадам. Плюс один. Найс. Скинул. Иә, міне осы видеомыздың соңына келдік. Сіздерге от души рахмет, көп-көп-көп рахмет до конца қарағандарың үшін. Осындай менің соло выживанием ұнады деген ойдамын. Кәдімгі экшендер көп болды, рейд те болды, атыс та болды, лутать еттім. В общем, выживание
по максимум жасадым. Енді осы 7000 лайк менің өмше заслуживает. Да? Сіздерден лайк күтем, сіздерден поддержка күтем. Ембегімді қолдау жеріңіздер енді. Жаңында плюс 1 ойнайтын адамдарға айтарым, енді білмеймін енді. Но типа мен ойнадым жаңа орыспен плюс 1, но бірақ мен татауы былай ойнаған жоқпын ғой. Бір анда-санда бір екі көмегімізді тигізіп, бір кішкене автоматтар беріп қойып сөйтіп жүрдік. Но бірақ татауы бірімізге көмектескен жоқпыз ғой енді. Но енді құрсын болып тұрған болған зат болды. Репорт берді, мүмкін банға кетіп қалатын шығар. Енді карантин сау болсын, барлығыңызға демалыс. Бұйырса по максимум стрим жасайтын боламын. И бұйырса сразу тағы да бір видео шығатын болады, күтеміз жиге. Барлығыңызға рахмет. Давайте.